fólk hefur eitthvað sérstakt við sig sem virkar þannig að það heitlar þig. Slíkt fólk þú tekur eftir því hvað sem það fer. Og einmitt daginn mig hendi þá að ókunna stúlku mér litið varð á. En þá gerðist eitthvað sérstakt inn í mig. Ég er að tala manstu, er ég bauð þér fyrst úr, er ég yrti þig á, þú röxt í kúr. Svo lítið smeyk, en á endanum, þú samþykktir það. Og nú finnst mér eins og við höfum á að þær. Það hefur eitthvað stórkostlegt sem fyrir mér hefur breytt stund og stað. Það á svo vel við mér finnst þú stórkostleg.